is me again, your Madam Emilia, and this is my baby, Maxine. Hi! My baby just woke up and we're going to her crib outside the house or in the balcony. Char. Mag-eat na si baby Maxine. We will bring your water bottle. Bring this, baby, bring. Hold. Hold this one. Hold. Taoy. Halain man ang yagi hold. Good morning, Mama. Mama, may oatmeal dira, ma. Ha? Yes. Nag-vlog kami, Mama La. You want to join us? Mama La. Mas na gusto. Okay, kasi Oh, kasiga pa sa gawas. Uy, Hi, nagulit. Mama La. Nag-vlog kami. Ito. Baby. Yari palayo. Nag-vlog kami, Mama La. Init pa dira. Wake up naman si baby Maxine. Init. Ay! My God! It's very hot. On namin yung electric fan. Dito kami sa outside world. Hi. Yes, ma. Kasi silyo kaga isibiri hasan kan siya ni Papa Roha. Diri ka, Obi. Bibi. Diri bibi ha diri ha inay siya dira. Finish Ha? na. Ka-reach ni Mama Laoy. Ka-reach ni Mama. Sige, mami. May alkansiya si Mama. Mm. Ay, who's that? Hi. Who's that, baby? Diya lang ikaw? Ha? Diya lang ikaw, baby. Kiss mommy, baby. See, nakakatayo na si Madam Maxine. Kuya, ray mo daddy be. Why? Ya daddy na go to work na ya daddy, Mama La. Saan kay maayo nga para dili sa ko mo nga maglakat-lakat maglibod-libod ha. Hi man ka mo. Okay. Na-excited na na Bibi Maxine naman eh. Excited ka na mo kaon? Kung nga rin si Ipit Ha? na makalaboy. Busy ara si Mama Gi. Ay! Ayaw. Si Mami lang, hungitan lang.
like? Lami. Kaloy, ay, mami, umitin ako, mami. Big mouth, Ouch, kalami. Ay, ng big mouth. Oh, si Dada, oh. Miyagi. Kalami. Uy, ato si iya dada nabud ka. Ha, nabud ka. Ato ni mga dada. Ang bud ka. Nga dada. Ah. Yummy. Yummy, oy. Ka-yummy. Oh. To. Ay. Ka-yummy. Ka-yummy. Hi. Hello. How are you? My name is Maxine. I miss you all. Say hi to everyone. Hi. Wave, baby, wave. Hi. I'm always giggle with my baby Maxine. Ang daming giggle ni Mama. Bibi ha? Sige na rin. Kayami sa oatmeal. Baby namin mapili to sa sa food. One more baby, or more. Kalami. Yummy. One more? More. Delicioso. Nakikita ako? Yummy. Yummy, Daddy. Show to Daddy. Show to Daddy na kumakain ka. Oh, Daddy, oh, kumakain si Maxine. Very good some baby naman. Ay. Nag-eat man some. Ay! Kumalat na. Oh, may Mingming, oh. Look at the Mingming. We will show you. Gusto niya yan. Betlog niya yan. Betlog. Baby, water, water. Umiinom siya, mga madam. Umiinom siya sa baso or sa baso na with straw. Slowly lang, ha. Amar. Ka-yummy. Nagiging kulangot mo na yung oatmeal. Mommy, remove the oatmeal.
Ayan. Nana naman, ha? Entertain your guest, oh. Talk to them. Bakit ka shy? Shy type ang baby namin? Ha? Ah. Kayami. Uy, kayami. Ah, ah. Hala, hala. Oh, Ming-Ming, oh. Ming-Ming. Ming-Ming. Na, sige. Gatag ko kang Ming-Ming, oh. Aming, aming, ah. Kay dili si Maxine, Ming, ah. Oh. Aming, aming. Ming, aming. Ming. Ampon. Ampon, oh. Si Maxine, dili mo kaon, ampon. Ampon. Ay, na si Ampon. This is Ampon. Ampon. Ta. Yun yung magpakita. Ampon. This is Ampon. This is Maxine. Hi, bubububing ka. Ampon, si Maxine, dili mo kaon, Ampon. Oh. Oh. Kainit, Maxine, oy. Last stress na pero mainit pa din. Oh. Slowly lang, ha. Dati kasi pag nilalagay namin si Maxine dyan sa ano, sa kona or sa crib niya, umiiyak. Ngayon, hindi na. Ang bibing ko. Hindi na. Pero dapat nakabantay ka lang din dito sa harap. Our friends kayo. Ampun! This is Ampun. I'll show you Ampun, ha. Hi. Nahiya. Di tulad ng baby ko, walang hiya to. Oy, oy, oy. Shh. Shh. Labas. Gawas. Ah. Ah. Ah.
Water, water. Water. Muit pa ang baby. Muit pa. One more, one more. Dili na. Di lang natin siya pipilitin kung ayaw niya. Kasi kakain naman to siya pag gutom na talaga eh. Show them your teeth. Show them your newest teeth. 4 na yung teeth ng baby natin. Madami na. 4 na. Ito. 2 sa taas, 2 sa baba. Pagod na? Pagod na magtayo? Ayaw pag i-ano ang puzzle mat. Dito kayo sa Diyan lang kayo. Oh baby Tak! Bilat ni Kapra. I-visit ka sa sang ants. Visit ka sang ants. Ang butain mo. Hello, oy. Ito yung gift ng Lola Mela niya. Hello, oy. Nag-play ang baby Maxine. Nag-play lang si baby Maxine. Bigla kasi siyang humihiga kaya kailangan may unan para safe.
Okay lang ang baby namon? Ha? Okay lang si baby Maxine? Water o water? Mm. Dira lang ikaw, dira lang. Don't touch the camera. Ay, pagit. Kuan. Diyan ka lang. Say hi to them. Hi. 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 Dito na ang baby namon. Mag-play lang. Malandong na sa inyo. Landong na. Uy! Kael, bayat! Ara si Papi Love. Mami. Pila minibat ni si Papi Love, mami. Paliti ini siya. Slita ko na be. Di na mo tingog. Dili. Labay na lina. Oy, oy, don't touch the camera, baby. Ay, it fell down. Ooh. Ooh. Oh no. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye, everyone. Bye-bye. Mag-play lang si Baby Maxine. Bye-bye, Mama La. Bye-bye, bibi. Makita akong pangagnaw. Yan. Magpe-play lang siya. Maxine, This ako is na our rin, Doso. surrounding. Bibi. Prepare na kami kasi gagala na silang dalawa. Ha? Maxine. Saka ikaw diri. O, giduso na ni Mama La, o. Ari si Maxine? Ganito lang yung routine namin. Ha? Clap, anay, bi. I don't know how to clap. Close, open, open. Gusto ka isang close, open, bibi, oy. Ha? Pas-pas ka, adyo. Oo. Close, open. Close, open. Close, like this. Close, open. Close. Close, open. Close, open. Close. Close. Close, close, close. Show mommy. Sige na. Makakonbahiya to sa rasika. Bye-bye mga madam. Thank you for watching. Mwah. See you soon.